ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Diyos marhay na aldaw man sa Indugabo sa muya pong mga paradangog man sa Tingog Kanbanwaan. Specialmente so nagpadagos man po na nagdangog dahil naghali ta nagsalida na ang programa. Ang pagrespetar mi giraray sa lambang miyembro kan familia sin kan sosyudad kasabay ang pagpagirumdum na sa paghampang niya to kay ning kaaldawon. Ang mahal na Diyos dapat ang permi niya tong ipigpaenot sa gabos. Happy birthday man po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Tingog Kanbanwaan at tabi, minaimbitar man, mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30. Mantang kamo dyan tabi, naghanda na kan pangudtuhan sa mga lugares nindo sa inmang kamo tabi. Mga paraoma, parasira, security guards, mga carpenteros, barberos. Inda ko daw tabi dyan sa The Saint Barbershop kung nag-aarantabay pasinda dyan ha. Sabi ka ito ni Dano na Orense kan Alpha Phi Omega. Si Brother Dan na permida ang naka-DCGB dyan ha. Sana po Tingog Kanbanwaan man tabi. Ano Brother Dan, nagpapagunting ka pa dyan sa The Saint Barbershop sa Sentro Can Legazpi? Me gusta mi así. Sa inman tabing kamong lugar digdi sa Bicol, dyan sa Catanduanes, Diyos marhay na aldaw, Sorsogon, Cam Sur, Cam Norte, katuwang ta dyan sa luwas, ang news team, Pading Jim, kumpareng Jomar, kumpadreng Al. Kasabay pa dyan si Ans Galero Sagkod, si Joshua Bino, sa Manibela si Henry Mata. Sa control technical sa samuya pong broadcast sa radyo, sa traditional radio, region-wide, sa AM band, yaon dyan ngunyan kapartner ko, co-pilot, si June Napolis. Siyempre sa newsroom, sa padagos pong pagsumada kan mga nangyayari sa lado lokal. Mga reports dyan na nagbuburutwa, si Sumadaan. Pig-aabangan man ang pagbulos kan mga istorya sa lado nasyonal, internasyonal, yaon dyan. An samuya pong malalaoman. News Director Mar Dela. Tarabang-tabang dyan si Angel Mustasan, samuya pong Anghel. Si Jen Matthew Balyaran, may importanteng pinag-aasikaso muna, no? Siyempre, yaon man po dyan tabi. Sa IT, sa samuyang broadcast worldwide, netwide, sa paagikan DCGB News Online, sa Facebook. Yaon dyan si Richard Astor. Katuwang si Tricia Marie Litana. Kaya kung dahil ka muna kakaantabay sa AM band, pwede man tabi sa online, DCGB News Online sa Facebook. And siyempre, sa YouTube, DCGB Legazpi City. Ako man po sa indong servidor sa radyon, sa indong Public Information Officer ng Bayan. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige tabi sa indo pong lingkod, nagalaom na yaong kamo dyan tabi and nag-arantabay idiniretso po sa Tingog Kanbanwaan. Sa kuyang numero is 0961-759-0888 sa Smart and 0926-0156-020 sa Globe kung gusto tabi nindo na makapagpaabot man ng informasyon, lalong-lalo na may kinaaraman sa pinagsisiributan tangon yan na paghanap kan
ang mga pasaheros diyan sa buminagsak na eroplo sa may ngimot kan bulkan mayon. So nagkadarangog na po tabi nindo ka subago dakol ang nakaantabay ha. So very latest kaiyan na nasusubaybayan tatabi. And ngunyan po ang opisina kan gobernador si Governor Grex Lagman nagpaluwas naman in impormasyon. Iyon na nga nito, so nagkakadarangog nindo tabi na bubugaman ni Dr. Cedric Daep. Babasahon ta ining na pahayag ni Gobernador Grex Lagman in toto tabi Okay, intensified ground search ops underway for missing Cessna plane passengers in Albay. Legazpi City, February 21, 2023. Albay Governor Attorney Edsel Grex Lagman has ordered a full blast search and rescue operation to locate the 4 people on board the Cessna 340A-RPC 2028 that went missing on Saturday morning. In his message, Governor Lagman said that the province cannot afford to prolong the agony not only for the families of the missing passengers but also for the rescuers and volunteers. Bikulon ta na nagkapirang para pong ini ipinag-ordena ni Gobernador Grex Lagman ang full blast gabos na resources gagamito na yan. Pag sabing full blast, gabos na resources within the reach kang provincial government, as in pagtarabang na ahensya sa gobyerno, tanganing malocate kung buhay pa ang apat na mga personang nakalunad duman sa Cessna plane na yaon na kuha sa eroplano dyan sa may bunganga kan bulkan mayon. Nasa linya na po ang satuyang gobernador si Attorney Grex Lagman para mas na madangog nga to mismo kan boses primero digdi sa bilog na Albay, asin ikadua sa bilog na Kabikulan di sa Kinakban. An order na ini na full blast na po is possibly using all the resources within the means kan provincial government para mas na malocate ang mga pasaheros na iyan sa buminagsak na eroplano dyan sa may ngimot kan bulkan mayon. Governor Grex, good morning. Thanks for taking our call and for calling Tabi. We're on air sa DCGB po, Tabi. Good morning, Manoy Pio. Opo. I confirm your statement that I have ordered a full blast search and rescue operation. It's the 4th day and ipuan talaga matawan ng ki closure sa mga tao na involved. Ayun, opo. Gob, kindly educate us, Tabi, kung ano ang gustong sabihon kan full blast, ano po, gabos na resources within our means sa tuyan ng gagamiton, over? Yes. Aram Tabi nito Manoy Pio, even as this is actually a kaap, it is within the jurisdiction solely of kaap, not even the ODC has jurisdiction over this, because this is a plane crash, a plane accident. Sabi niya, kay puwan talaga digdi magtarabangan kita. And medyo, maski tabi, limited ang resources ta, ikaw matabi kitang mga linkages with the Army, with the Air Force. So, sinta mismo tabi, nagkatabang man sa tuya, pag kita nagrane, and in fact, nakakuha na kita kay helicopter that will actually undertake the search and rescue operation today. Early this morning, nagpo na po sa meeting nila at 5:30 and we just need updates with Apsimos Cedric Daep. Opo. Gob, sa major consideration na pinagtatackle is yung FIBOX Tabi, taking in consideration alert level to kita, and kasuhapon nakaulay ko si Alcalde Caloy Baldo, ang ground commander dyan sa Kamalig, na the way he understands na parang kung ipadagos ang pagpasiring dyan kan mga rescue personnels to the full responsibility kan LGU Tabi. Ano pong masasabi nindo Tabi, Governor? I think we should take that responsibility because actually what
Mayor Caloy Baldo is relying on ang sa pinapasihan sa pagtugot sa mga arugaan ng search and rescue as of yesterday, because as of yesterday afternoon, pumayag na po si Mayor Caloy Baldo because ang PHIVOLCS po medyo may bureaucratic issues na palagay po namin would curtail. It will prevent the very human reaction na magtabang kita. And he's relying solely on the advisory of the former governor, Noel Rosal, na is a mere advisory. Hindi po yan galing sa PHIVOLCS mismo. Advisory lang po yan galing kay dating Governor Noel Rosal. Doon po nakaangkla, doon po nakabase ang kanyang di pagpayag. Mhm. So, palagay ko po, when the extreme factors are considered, like the emotional distress caused by this accident sa mga kamag-anak po ng mga pasaheros, palagay ko po yung alert level 2 advisory, sa mere advisory from a former governor should not be relied on. Mhm. So, kailangan po talaga natin gawin na po natin itong search and rescue. Yung po sinasabi ko kay Doc Cedric. So, natuwa naman po ako kagabi, sinabi niya, Gov, okay na. With your authority, okay na po. Tutuloy po natin yung search and rescue. Dahil talaga ito yung dapat gawin. And hindi po tayo magpapatinag na dito sa mga bureaucratic impasse ng PHIVOLCS. Yung alert level 2 po, palagay ko, range against these circumstances is less important than the immediate need to undertake search and rescue operations, considering po pang-apat na araw na po ito. And with all due respect to Mayor Caloy, he was relying on a mere advisory of a former governor. Mhm. Hindi naman po actually po ng mismong mandate ng PHIVOLCS. Mhm. So, hindi dapat po ginagawang pasihan yon. And palagi po, si Mayor Baldo naman ay pumayag na. Actually, di lang palagay ko, pumayag na po siya talaga na mag-undertake na ngayon, umaga, ng search and rescue operations. Ayun, opo. Kasi nung makahuron mi si Mayor Caloy, ito so pinag-istorya niya na Yes, parang opo. Tama po yun. may binasa ata yung taga-EDC na coming from PHIVOLCS daw na arog ka iyan, mananggad. At kaya pinagkukonsiderar yung pagiging alert level 2 kan Bulkan Mayon. Now, the provincial government will take full responsibility sa operations na nitabi Governor. Actually, it's a joint responsibility on the part of LGU Kamalig and LGU Albay. Mhm, mhm. And we're willing to take that responsibility, considering that there's an immediate need that is more overwhelming than overriding rather than the what you call a mere advisory. Okay. Now, Gob Tabi, maybe please know kung igwam ning ipigpaabot na sa indong koordinasyon man o informasyon nakikontakt sa indo ang Australian Embassy Tabi in consideration na itong supasayro duman mga Australiano, over? Apo, actually po so nangyari pong meeting at 5:30 in the morning today. Ang sa pagkaaram ko po, kailiban na po ang representant ng Australian Embassy, considering that two passengers are Australians. Okay. Ang citizenship po nila Australian po. Opo. So ano ang sa imong specific na instructions na tabi sabi ni Sir Cedric, siya ang nagte-take full responsibility man sa critical decision making, and with your approval, ano sa imong instruction tabi specific Governor? Go ahead po. Well, sabi ko talaga kayo po nang mag-undertake in full blast search and rescue operations. Because we cannot dilly-dally anymore, and we cannot be prevented by bureaucratic impasse. Actually, medyo malungkot po ako ngayon, Manoy Dio, because in Kaap mismo, jurisdiction nila to, ayaw magpa-interview. Hindi ko maintindihan. They're passing the buck na kailangan daw sa national. Hindi naman po pwede ng ganon. Kailangan gawin na po natin dahil ito yung nararapat gawin. There's an overriding need to do this. Sabi ko kay Doc Cedric, Doc, basta i-weigh natin yung risks and of course yung benefit. Pag talagang okay naman, relatively okay, ituloy na natin to.
Kasi Ayun. hindi tayo pwede lang mag-delay pa dito. Mhm. Kawawa naman po yung mga kamag-anak ng mga na kasama sa aksidente. They are presumed alive, Doc said, Maripio. Opo. We're still at search and rescue operations, hindi po search and retrieval po ito. Kasi alam niyo po, mahirap mag-speculate na patay na yung mga pasaheros. Ang presumption, habang wala pa yung mga bodies, kung ano man po, buhay pa sila. So, ang status po ngayon is search and rescue. So, ang presumption po nun, umaasa kami na buhay pa po yung mga passengers. Governor, Pero pag identify po yung mga bodies, talagang wala ng choice. Search and retrieval na po yan. So Gob, ano ang sa imong mensahe primero sa mga responders and sa publiko? Go ahead po. Well, unang-una sa lahat po, muli akong pasalamatan sa mga mountaineers. They heed the call of duty, beyond the call of duty, may magtabang talaga. Maski nga sana ang mas maging naman sila, mas maging open naman sila to giving information and taking full responsibility because this is actually their jurisdiction. Gusto kong pasalamatan po si Mayor Caloy Baldo for eventually deciding as well na gawin na natin itong search and rescue operations as Camp Commander kasi jurisdiction niya rin po yun. And hindi po kami takot to take joint responsibility for this effort. Naniniwala po kami na tama ito at napapanahon and very crucial po ito na magkaroon ng closure itong pre-gash na to. Grex, salamat din maray. God bless. Mabuhay ka tabi. God bless po, Manoy Pio. Thank you. Thank you so much. Mga tugang si Governor Atty. Grex Lagman na kaulay niya to manunungod sa general situation na kung saan nag-take na ning full responsibility ang provincial government of Albay. Nadangog po tabi nindo ang complete text na kan pahayag kan gobernador. We will not be adding, we will not be subtracting kumbaga. Yan po as it is ang pahayag kan gobernador manungod sa siring na bagay. Diretso kan mga istorya dyan sa palibot. Nasa linya si Compadreng Jomar. Pading Jomar, thanks for waiting. Good morning. Salamat po rin po you. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Medyo magayon ang dalagan kan negosyo diki sa syudad kan Tabaco. Pare, patunay digdi ang pagpahiling ng interes ng nagkatirang darakula kan negosyo na magpudok kan paindang business digdi sa syudad kan Tabaco. Kinumpirmar ni Mayor Crisalagman Luistro na saro sa dakula na negosyo na posibleng magputwa man na mga panahon na pungon niya dito sa syudad ng Tabaco, iyuan SM Tabaco City. SM sa Tabaco. Roger, susok kay Mayor, nagbisita na sa iya sa mga representantes kan Ciceron Realty na iwan ng kargado sa paghahanap nin lugar asin pagtutugdok kang naunambita na dakulang mall. Dai ka na mapaaram kima din na igwangon na kung dudumanon pero to palan madigdi ka sa SM Legazpi. Dahil na ako makapaaram naman pa SM. Dahil ko na pwedeng gibuho na rason sa SM tangani makapaligaspi. Ikaw ba sa nangisa Tabaco? Mano ka sa Ligaspi? Di nagbisita na palan. Tabi, Compadreng Jomar. Ang negosyo, ang susok sa informasyon na nakuha kan DCGB News, ang pinagkaplanong tudukan kay ni, dikti sa may partikan Barangay Pawa, harani duman sa terminal. Tayaon dyan ang lugar na may mga mahihiwas pang daga na bakante na pwedeng ma-acquire and sa sakuya nga sa pagtubod nga ni kang iba pa nakakaigwa na ni negosasyon sa ibang mga lot owner sa nasabing lugar. Pagabot na yun kang SM digdi sa syudad kan Tabaco, haloy na yun pinagpabana-bana, siguro 5 taon na, nagbutuan na ang istoryang inina, pagkurulayan na yun sa sangkuniang paglungsod kan Tabaco. Pero sa day maramanason, day nagpursigi o day napurso ang plano, alagad ko niyan, 3 days ago, biglang buminisita digdi ang naunambita ng mga representantes ka nasabing negosyo, asin piga-finalize kung paano sinda
makapagpuon kan SM Tabaco City digdi sa nasabing syudad. Di Apuera kaya ansiste palan kumpadre, igwadang na-identify na lugar and negotiations, nag-abante na an negosasyones kasabay na an siyempre pagkortesiya dyan sa lokal na gobyerno. Over. Roger Rodat pa rin. Oho, sige. So, pigilin ko, diretso na ini, lamos na ini. Saro pa sa negosyo na magbabalik sa tabako, yung pamosong kauna na pagsadiri kan Bicolano. Na? Ang Big's Diner. Bigs ba? Mga Bigs Tobacco. Mababawasan na naman surason mo. Ay, yung nga, hindi na naman ako makaon lamang niya ako sa Big, sa Ligaspe. Mainaan na naman. Nagano ngayon dyan sa tabako tawa kay buwan mo magpaligaspe. Iyon ang gadan mga litania. Sige. Ang Big's Diner pa din, dati nang nagkaigukan digdi, 2 dekada na nakakaliis, yan pinakainot digding fast food na masasabi ta, daray pa so McDo, Chowking, Jollibee, at iba pa, igwa na kayan digdi, pero dahil lang kan mga panahon na ito, na bako pa araw kayo ni Kasinso ang syudad kan tabako, dain natangkilik kan mga customer, kaya nawara siya. Pero ngunyan, sa sitwasyon na ini, sinabi ni Mayor Crisel Agmalistro na nagbabalik sa Sainda ang Big's Diner as nakipag puro na kung saan pwede na makapwesto. Pinag-opresir ka na alkalde ang dating pagsadiri, ining pagsadiri kan LGU na propriedad na dating gamit kan Bureau of Fire Protection digdi sa Siga Avenue, atubangan sa nakanduang dakulang kasulinahan, sentrong-sentro, asin tamang-tama sa pagnegosyo. Tinabi ka na alkalde na ang dating opisina kan Bureau of Fire Protection ng unyang paramientras na pigagamit kan Philippine National Police bilang sipak o outpost, iyon itatao niya duman sa naiparkila sa Big's Diner dahilan ang pulis igwa naman na sipak na may 100 meters sa distansya duman para niyon man lang asin kung gusto pa kang pulis magdagdag maghanap na lang sinda ni lugar na pwedeng na gusto nilang buktakan natatabangan man sindakan lokal na gobyerno kan tabako an sa Roman sa opisina na pwedeng halion duman sa bubuktakan kan Big's Diner iyon sentrong kalusugan di ba katabi pa diso sa diri kan LGU na opisina sentrong kalusugan therapy and rehabilitation center. Yan. Asin ihanap nin lugar kan alkalde sa mas estratehikong lugar na bako na nasa tahaw kan commercial area. Iyan aram mo kumpadre Jomar, iyan na pagbubugtak naan na nag-aabanti na primero siyempre administrative works mo na yan. Dakulaon na yan na lips, dakulaon na pagluksukan tabako ta. Daiman iyan mapasiri rin diyan kumpadre Jomar. Kung dainin inadalan ang potential kan tabako. So gustong sabihin, okay ang padara dyan ni Alkalde Crisel na ta-transform niya na magkaigoning potential ang tabako sa business. Yan na mataon ng oportunidad man sa mga yaon dyan. Imagine kung yaon na sa SM, igwa na dyan ma-emplay yung para samhod. Igwa na ma-emplay yung dyan na gwardya. Igwa nang ma-employo dyan na sales lady. Gabos dyan makuro at tabian. So barangay na bubugtakan kan SM, mabayad ito nin buwis sa barangay. Yan. Pati sa mga stall sa laog kan SM, mabayad sa barangay kung sa inso nakabugtak ang SM. So gustong sabihin, natatransform ang Tabaco City through the leadership ni Mayor Crisel sa araw kan opportunity, including yung Bigs. Babalik pala yung Bigs dyan. Ba talaga naman. Ang pinaka-dipisil. Nahiling. Dahil ka na makakapasirig din sa Ligaspe. Dahil mahanap naman ibang rason pa rin. Sige. Ang tama yung pa din, indikasyon iyan na medyo magayon ang dalagan sa pag-abot sa lado ka negosyo sa siyudad kan Tabaco. And saro pa din di pa din, so mga taga 3rd District, pigiling-giling ko ba na yan? Mga taga 3rd District na gusto pas SM, pero lalapos ang, garo day kayo naintindihan ng SM Ligaspe. Makawikaw sinda sa sablo yun.
Oo, tating traffic. Na yung traffic. Kaya traffic pa di paghaagi mo sa Sabluyon, Aha. pag-abot mo rin di sa Barangay San Vicente, may bypass road na dakulaon. Subago, Na subago. mabalga, duman sa may terminal, pasiring nanggad sa may SM. Nya, subago dyan na Dahil ka na ginimo. maagi sa sentro kang tabako. Iyan ang sinasabi. Oho, sige. So, kung halika dyan sa Ligaw, diretso ka sa SM na dahil ka maagi sa traffic na lugar. Iyan ang Na dahil na sinasabi. maagi sa sentro kang tabako yan pa din. Yes. Kaya malamang oo. sa mga taga-third district, pag sinabing ma-SM, aram ninda, kung pasahin, bako nung paligaspian, patabako na. Pigliliminus mo. Ang ligas pa eh. Matraffic kung pa di pagabot sa daraga. Walang iyak. Actually, reality dyan pa din. Okay, Diyan pa, pag halikan third district, malaog ka na sa daraga. Iyo. Gagulpi ba ang traffic dyan? Dahil ko pasabutan. Paano dyan nag-convert sa mga vehicle, haling Sorsogon, kung sa-isain? Medyo ma-traffic dyan. Yes. Pero oo. kung halikan third district, mapa-SM ka man sana, tabako na, Sige haling na. traffic. Sige na. Muna pa di, bakong pa di, arani yung masana sa Ligaw. Iyan. No. Lusot-lusot Okay, iyan. Mm-mm. Ang ano pa di, ang pagiling ko pa di, pero tabako ba ng tambay mo na rin? Lang iyak. Pero pa di sa nahiling susugig di sa mga anini, lalo na sa SM, is because ang tabako, human and arakihan man, kan mga taga-katanduanes, kaya nakulang aspeto pwedeng pagkukonsiderar na pwedeng market man kan SM Tabako ang mga taga-katanduanes na negosyante na nagpapasiring digdi sa syudad. Yan pa rin ang dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag na istorya halit dyan sa luwas. Aram mo, at one point, may nahihiling ining mga negosyantes na inita. Bago iyan mabugtakan sa indang negosyo, pig-aadalan mo na iyan. The science of putting up business. Yan. Pighiling ninda ang volume kan tawo, ang spending. Kayan, ang manner of spending, kan mga tawo, ang probable income ninda dyan na makukuha. Yan. Ngunyan, siyempre, magayon iyan. Mabugtak sa negosyo. Pag bugtak kan negosyo dyan, igwaning empleyo. So, gwardiya, so parasamhod, so sales lady, so clerk, gabo sa opisina dyan, makuha. Subuwis, malaog sa barangay, malaog sa gobyerno. Okay. Now, ang kunta naman, that's one point. May maitatao man na benepisyo duman sa mga empleados. And igwang benepisyo duman sa mga lokal na gobyerno. Sa naman, ma-consider taman at one point of the story na gibuhon man kan mga lokal na gobernantes, bako sa natabian itong so income wise, kundi so opportunity man na makabugtak nin mga faktorya nganing so kunyan, so lokal na gobyerno, kunhay ni mga habitantes, dahil man magparakasurup sa kwarta na ma-spend sa nang ma-spend sa mga magastos sa nang magastos sa mga residentes. Paggastos ka, pasiring duman sa mga negosyante. Dapat magbugtak man, gibuhon man kan mga lokal na gobyerno, not only in tabako, puda sa iba pang mga LGUs na ipreparar ang climate kan sa indang ining respective political jurisdiction, respetibong munisipyo, banwaan, syudad, probinsya, na ready sinda na mag-akomodar nin mga faktorya so sa production line. Tanganing maka-employ nin trabaho, maka-generate nin pondo. Bako sa na itong pagparasurupon sa kwarta kan tawo diyan sa sarong lugar. Tayo ang pig-aadalan kan mga darakulang negosyante kung paano makakuaning share duman sa pigapod na horizontal spending. So paggastos kan tao, kung paano sa pagkuanin daning dakulang slice kayan sa pinagagastos kan tao iyan. So sana magkaigwanin na panibagong twist na makultibar ang sarong LGU na very fertile na bugtakan ning oportunidad para sa trabaho araw kan mga faktorya. Tanganing so mga yaw dyan matrabaho, igunin panggastos duman sa mga negosyong maburog takyan. So araw po iyang kantabi. Well, in a sense, para riho po yan na oportunidad na nag-aabot tabi dyan, ha? Ay, may sige pa po ang agi na truck sa tulay sa Pawa.
daida ang tanod na kabantay. Yan pigsusubaybayan tang istorya duman baga sa programa ni VP Henry na delinquente na dyan sa may barangay Pawa ta defekto subagay yan ano. Ay nako, daidang nagbabantay na tanod. Sige padang aragi ka na kunya dyan kan mga trucks tabi ha. Ege, oras Pilipinas 9:35. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Revicon. Ilabas ang multilakas. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tugpugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket.
Oh, sign na yan to buy Silco Green Papaya Soap. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Nong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomay is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huwebas sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa 2nd floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Alas 3 na, hatod sa Indo kan DZGB. Ang programang Lakaw Maghiras. Ini ang programa na mataoning impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa panagos nyato na paglakbay. Lakaw Maghiras. Digdi sa DZGB.
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Doro diretso kita kan programa asin kan mga istorya dyan sa palibot. Nasa linya si Ans Galero. Ans, good morning. What's happening? Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong pareta, dahil pa pala nakakapalayog ng air asset ko niyan na Philippine Navy NAVFORSOL o Naval Forces of Southern Luzon. Inian sa gararay na kinonfirmal ko niya na pagkaaga sa DCGB News kan pamayo kan Public Affairs Office kan NAVFORSOL na si Lieutenant Rigel Catarin. Kung sa sigun sa plano ko tanang niyan na aldaw magresumiran sa endaman na pagbalo na magtaas sa ere, magpalayog kaining chopper nindang AW109 para man makatabang na sa search and rescue operations may kinaraman sa paghahanap kan apat na pasahero kan na buminagsak na Cessna plane 340A. Sigun kay Gatarin na rason ko nata sa good sa ngunyan dahil pasinta nakakapalayog kan sining na air asset iyo dahilan sa dakol pa asin na dakol pa ang volume kan panganuron sa palibot kan bulkan mayon asin sigun sa madidipisilan ang sa indang mga piloto na mahiling o kaya magkaigwan invisible na imahe kung anoan na sitwasyon dyan kan crash site. Sigun kay Gatarin nasa 5 na mga crewan na masabay digdi sa AW109 mantang pigahalat ninda o kaya nakikipag-coordinar sinda sa APSIMO para sa mga dugang na aksyon o kaya sa masunod na aksyon matapos ang gigibuhon man kaining aerial assessment. Sigun kay Gatarin naglalaom na sa indang kumandansya na talagang magrahay na kamugtakan kan panahon asin mahali na ining dakulang volume kan panganuron dahil sa aminado sindang dipisin na i-penetrate na nasambit na ng lugar. Alagad sa ngunya nagtong asigurasyon si Gatarina ongoing and coordination nila sa APSIMO asin man sa Philippine Air Force para man sa siring nakatuyuhan. Roger to that. Sige. Mr. Pio, ang informasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat An sa storya hali dyan sa NAVFORSOL, Naval Forces Southern Luzon. Aram nindo tabi nagkakapirang bagay ang pinagkukonsiderar ko niyan. Kasubago baga na dangogta na si Governor Grex na ang provincial government of Albay full blast using the resources available within the reach kan provincial government. Kung ikonektar ta duman sa pahayag ni Dr. Cedric Daep, time is of the essence talaga. Nasa ikatulong aldaw na 72 hours na kung kukumpiton. Tama ba, Tabi Trish? 72 hours na nakalihis. Tama? Yan ang critical time sa mga responders, sa mga emergency responders, rescue personnel na nakakasabot nin hararom kayan. Yan ang critical time na ang posibilidad na pakunta ng buhay kung may survivor sa araw kayo ng mga insidente, halangkaw. Beyond 72 hours, clock is ticking down, Tabi. Ha? Kaya ang sabi baga ni Dr. Cedric Daep, dahil matugot na within 2 days, dapat iguning major development. Okay, now, with or without iyan na, kumbaga, approval ka na FIBOLCS, diretso sa inda ng assault. On the operation side mo na Tabi, ilaladawan ta. An aerial survey pigigibo tanganing madeterminaran primero so hoping against hope igwa paning proof of life duman mismo sa may crash site and sa periphery. Ikadua, mabugtak na ning staging point yung jump off point sa pinakapaborableng safe na lugar na harane ang proximity duman sa crash site. Ano ining jump off point? Diyan Tabi matiripon sa mga qualified rescue personnels including the equipments, gadgets, and iba pa and all logistics. Diyan matiripon, diyan mabungkaras pasiring duman sa crash site. Tanganing medyo horoharani na Tabi. Bako so primerong approach na digdi sa ibaba nagpupuon nagpapaitaas but we have to understand na ginibu yan tananata
So primero bagang objective, malocate mo na su lugar kung saan buminagsak su eroplo. Na-locate. Okay. Now, tingko aman sa posibilidad na pwedeng masakat ito the soonest possible time. Pero yaon na ko na sa effort, alagad pinababa because of the condition nga ni kan bulkan mayon na nasa alerto numero 2 kita. So pinagsusunod baga na principle sa pag-rescue na dapat dahil mag-abot ang sitwasyon na so rescuer, iyon na naman ang i-rescue. Yan. So iyan po ang mga pinag-consider. Now, iyon na po ang sistema. Si Dr. Cedric Daep nag-take over na kana full command responsibility insofar as critical decision making is concerned with the approval ni Governor Grex Lagman. Iyan. So, iyon na po ang atake ngunyan. Air assets, madeterminar kung saan so pwedeng jump off point na harani duman, staging point. Duman mabungkaras na sa mga rescuers, pasisiring duman sa may crash site, hoping na magkaigwanin recovery pa kan buhay o kung daiman lawas kan apat na mga personas na yan, duwang Australiano, sarong airline mechanic, sarong piloto na mga Filipinos. Tabi. Iyan po ang sitwasyon mo niyan insofar as yung ground operations is concerned. Now, kasuhapo, nakahurong ko man si Civil Aviation Authority of the Philippines Chief digdi sa Bicol, si Madam Cynthia Tumanot. Tanaw ng bitan baga ni Governor Grex Kasabago na this is primarily the call kang Civil Aviation Authority of the Philippines. But despite ito yan, inasumir na kan provincial government. Pighahanapan man nga ni Governor Grex, ninda, kumbaga halangkaw pang level ko ta naman na ispuersos yung Civil Aviation Authority of the Philippines. If you will listen intently, duman sa pahayag ni Governor Grex Kasubago on air sa programang Tingog kan Banwaan, digdi sa programa. Now, sa pahayag manikuan, nakahurong ko kaswapon si Madam Cynthia and iigwa na nin investigasyon na pinagkukondusir. Hindi po so sa investigation side na po tabita. Duwang bagay so pag salbar kan buhay kan tao kundi gwapa, hindi kadua nakaputan pang mayor, what happened? Ibaga pading June iyon day pangunya nasisimbagan what happened, and the CAAP is very silent on this matter. Maski sa national news baga tabi, day pa man nagluluwas ning probability only nakahurunta na sarong piloto, licensed pilot, although day niya pig-ako man ni dating Governor Albichara na day niya pa nare-renew sa iyang lisensya pagka-piloto. Nakapag-explikar sa tuya ni na probabilities, tapuro nga sabi ni Governor Aldate, siya sarong piloto man yan, nagpapalayog aning eroplano, Cessna plane for that matter, may mga posibilidad nga, pero gabos nga yan espekulasyon. Yan, tibaad nga ya zero visibility, or tibaad nga ya nagkaigwaning engine trouble, mabuelta, pasiring sa BIA giraray after na mag-take off ito. And diba may posibilidad nga yan na dainahiling sa terrain, tadyan nga yan sa laog kan eroplano, mina-aktibar nga yan ang GPS dyan, kung medyo mababangga ka na ngayon, hababa na ang terrain mo, mina-sound nga dyan, terrain, pull up, terrain, pull up. Tibaad nga yan kung initaan, nag-pitch up nga yan sa piloto, gusto sabihin pitch up, pinaitaas sa direksyon kan eroplano, not knowing na pung sa salpukunan ninda duman sa may bunga nga na kan bulkan mayon. Those are nga probabilities, tabi. And data nga isip kung may mid-air explosion na duman sa na naitapok sumayor na parte na ito kan eroplano. Gabos nga yan spekulasyon. Tasagkod sa ngunyan baga, day pang nagbubutwa, what happened on that fatal day? Or, ang sa tuya sa nang naisian is, nagkaigwaning contact ang eroplo, passing sinda dyan sa may Good Found Cement Factory at an altitude of 2,600 feet, inadvisean ka na control tower, mag-radyo 20 minutes away from BIA's jurisdiction, no contact na tabi. So yan po
So air crash investigation, daita pa na sasabutan kung ano ang nangyari, what happened. Nagkaigo ba ning engine trouble? Nagkaigo ba ning yung dakulaon na factor sa panahon, wind shear, turbulence? Nagkaigo ba ning pilot error? Yan po ang mga pinag-aararang pangunyang tabi. Dakul na mga kondisyones pa. What happened? Yung saro pa so airworthiness kana eroplo. Sabi ba ng dating Governor Al, piloto yan, dakula nga yan na Cessna plane, 6-seater. Taigo ng mga Cessna na mga saradit-sadit. Yan. So yan po ang questions that lingers on sagkod sa ngunyang tabi. Duwang major na bagay yan. Nothing has been released from Kaap kung ano talaga ang nangyari. Basta ito, no more contact. Sagkod na yun na nga niya na kung ano sa nagbubinagsak ang eroplano. Now, inda ko sa natabi kung ma-recover so black box. Tadyan ang mga eroplano, iguan kan black box na kung saan iyon so nagre-record kan gabos na transmission, komunikasyon from the pilot to the control tower and vice versa. And so hururon kan pilot, co-pilot, buda so airline na mechanic o ining so navigator na nasa laog dyan, nadadangugan dumantabi, non-stop yan na pigre-record. Sagkod to the last second na kung baga nag-mayday, mayday, mayday, yan. Mayday, kung baga ngaya, naga-request nga ning emergency landing, gabos nare-record ay dyan sa black box. And ikadua, yung tigapod na ELT, emergency landing transmitter na yaon diyan sa transponder na tigapod. Yan na transponder ang gabos ng mga eroplano igwa ka yan transponder tanganing kung arog ka nigo mga aksidente malulocate kung sa insu debris yan malulocate. Yan na ELT, emergency landing transmitter. Sabi ni Governor Al and sa tuya na mga pagsasaligsigman nasa transponder, maski iyan makalubog sa kauro-irarumi kan dagat o kung sain man na kagubatan tabi, sain man na lugar, mina transmit iyan ning tigapod na ping, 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 mahiling duman sa masasalukan satellite, ipapasa sa mga manlain-lain na nearest location, makunya na madideterminaran kung hain itong ping na ito na nagsisignal, duman atake ang mga rescuers within the vicinity kan transponder na nag-i-emit ning signal tabi. Yan, nagta-transmit ning signal. So yan po tabi, sagkod sa ngunyan critical duro-diretso ang rescue operations dyan, air and ground assault na ang gigibuhon ngunyan dyan sa may taludtod asin paitaas sa may bunganga kan bulkan mayon. And yung investigation igwa na po tabi. May mentionar kasubago na i-report na baga certain Colonel Roldan Tayon yaon na yan dyan na nagpupuuna kan pag-uugid kan kabos chronology of events. So we pray and we hope bata sa altitude na yan baga tabi, testigos dyan si Padingal, buda si Compadreng Jimmy, si Padingal nakasakat na yan dyan sa bunganga kan bulkan mayon, si Pading Jimmy harani na sa bunganga kan bulkan mayon, malipot iyan dyan. Pirang oras na halimbawa, sana buhay pa sa mga yaon dyan, makayanan daw ninda so lipot sa altitude na yan. Plus kung may tama, may mga injuries patabi, major or minor, daing pagkaon or what. So we are hoping against hope tabi na sana iyaraon paan makuha, and we pray para sa mga responders na initabi na magiyahan sila kung paano intellectually as in physically matawan ni nagkakandigong kusog para mas na makuha pa man ang mga iyan dyan tabi na sana po buhay pa dyan sa crash site o kung saan man na lugar na ipadpad ang mga yan sige tabi. So yan po muna, taod-taod mabareta si Angel asin may mga hanap buhay. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma,
Agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 2 minutos makalihis na alas 10 pagkaaga. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinabura ni Health Committee Chairman Senadora Christopher Bongo ang plano kan PhilHealth na itataas ang coverage kan hemodialysis sessions sa 156 gikan sa presenteng 90. Sigun kay Go, kakayanan ining gibuhon kan PhilHealth dahil may fundo na pigtagama digdian Kongreso sa iraram kan 2023 national budget. Base sa idudugang niya nga special provision na sa national budget ngunya na taon, dinugangan in 21 billion pesos sa ang pagpapakarhay kan PhilHealth packages kun sein kaibahan digdian pagpapahiwa sa hemodialysis package. Ipinagiramdom ni Go sa PhilHealth ang mandato kay ni na higpitan ang pag-uugid sa mga claims kan mga dialysis centers para dai maabuso asin dai makalusot ang mga bogus na aktibidad. Siniguro man ni Go na mantinil siyang magiging masigasig sa Senado sa pagbusol ni mas dakol na inisyatibo na mapakusog ang health sector kan nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan po, tabi tingog kan banon. We try to call si Madam Cynthia Tumanot, tibaad lamang kuang kita nganing tawan man kita ni nagakanigo na informasyon manunungod sa kung igwa naman agad ni initial na resulta an air crash investigation or what Iga po danta tibaad maakomodar lamang kita o ikadua kung magtaon ng informasyon si Madam Cynthia na Tumanot kan Civil Aviation Authority of the Philippines Bicol. Yan, nagring po sa iyang cellphone makuha ang tamanagad sa indang opisina manunungod sa development, major development. Yan assess na plane tabi. Si Madam Cynthia nasa linya. Ma'am Cynthia, good morning. Si Pio Fernandez po ng DCGB. Oh, nako. Naputol si Madam Cynthia. What happened? Baka nawala yung signal natin. Okay. Yeah. Yan. Nag-ring ulit. Dahil bali, kung dahil na kita mga baka nag-meeting or what tabi. Yan. Yung Cessna plane na yan, may ELT. Inda ako sa natabi kung may transponder. Pero ang sabi, may mga transponder ang mga eroplano. Tabi? Or emergency, yaon dyan sa emergency landing transmitter. Yan. Okay. Andali. Sana ayun, may message. Dali muna. Okay, sige. Dali, nag-ring po, wala na po. Tabi, wala. Sige.
To no avail, to no avail tabi sa tuya na kuan na effort na makuhaan maning pahayag po ang Civil Aviation Authority of the Philippines. Baka po baka na busy or what, and basta yaon po sa effort natin, ha. We called Madam Cynthia Tumanot kana Civil Aviation Authority of the Philippines. Sige tabi, ha. Halatunta na lang tabi ang mga major developments iyo po nganyan so far sagkod sa na dyan istorya mga nunungod sa siring na bagay. Duang aspeto yung salado kan rescue operations and salado kan air crash investigation. All we have is mga speculations what happened really on that tragic day. Kung paano na ipakita, nakakaisi kayan kung ano po ang resulta, ha? Sige tabi. And sana po makuha na buhay iyan na mga yaon dyan na pasaheros sa Cessna plane, yung mga yaon dyan. Sige, idiretso ta ang mga istorya mo rin dyan sa palibot. Aramon ta daw ang bitbit na informasyon, i-connectar ta sa Tercer Distrito Canalbay. Kumpadreng Jimmy, Diyos marahin aldaw, go ahead na tabi. Yes, salamat tabi pa di. Iyaong kita nga nakapwesto digdi sa MDRRMO sa Operation Center sa Banuan kan Kamalig. Kahuron ta ngunyan si MDRRMO Chief Robel Negrete. Noin po kitang nakuha digdi tabi pa di. Manungod sa mga aktibidades ngunyan. Dahil man digdi si Mayor Caloy Baldo. Kay riba kumpadreng Jimmy na Sendrik. Ngunyan, ang sentro guide kan informasyon tabi pa di, mga plano, aktibidad, ngunyan, manungod dyan sa pag search and rescue operation, dyan na sa APSIMO, sa provincial, dyan sa sentro kan probinsya. Pero digdi, adayan pa manigdigira rin na kay i-standby sa mga members kan Philippine National Police. So iba-ibang puwersa ali sa Sorsogon, so Surira ang pasiba digdi. Yan, reserba sa nagaro ini digdi tabi pa di. Iyo, oo. In kaso kung ano ang mga instructions hali diyan, i-relay di saka na kung ano naman ang mga masunod na mga aktibidad sa mga malampas na oras tabi pa di. Yan, oho. Sararo man sana ang kundi, sararo ang misyon kan gabos, mako ang buhay. Iyan na lawas kan mga yaon dyan na lunad sa nag-crash na yun na aeroplo. So, team nga ni napigsabayan ko kan first day, kan Domingo, yaon digdi tabi pa di, and matitindihan mga resistensya kay ni kaswapon pala niyo na naman so uminabante. So grupo ni Police Captain Pabor iyo man sunasabayan ni Joshua. Iyan so kay Kapitan Pabor iyo na ito sunasabayan na ni Joshua kaswapon. Yung man ito kung ito mga maresistensya laban ka to mga talagang trained sila. 24 itong persona, 22 garo itong persona at nakadagdag ako duman 24 talagang ito palaban ito. Kumbaga badas kung badas. Badas kung badas ito, hulog kung hulog. Yaon digdi tabi pa de. And ako nagpasiguro nakasapatos na ako ngunyan tingka sa magburong karasa naman mati na. Nakasoksok na pati so mga bado ko dili pasiguro natingin ka so may call up masakat. Iyo. Naman kita. Ang plano paano kumpadreng Jimmy is iguning major revision ma-establish ni sarong jump off point harani duman sa may crash site tanganing dumanaan harani pagresponde. Duman titiripunon sa mga able and qualified responders niya to. Duman na makakasabay. Talagang pang maharaluyan ang laban. Iyon ipapadara ka dyan. Pang Turkey na buda Syria, buda Ukraine. Okay, so yan kuan digdi normal an hero na digdi tabi pa di sa sentro kan digdi sa Kamalig and mga pulis yan sa standby lang digdi
sa palibot. dito dato ho. Okay, standby digdi sa gilid kan mga highway. Iyan, sige. Iyan, tabi pa din mga dagdag na informasyon from Kamalig, Jimmy Nasalita. Ay, by the way, tabi pa din, pigtatanaw ko an bulkang mayon. Minadampog, minariknom, minsan dayo mahiling, minsan mahiling mo, visible na maray. Di daining talagang sustenidong pigapod na cloud break, yan. Yan, sige. Kaya tama itong sabi ka sa bago na ma-take advantage ka ni kung medyo clear ang vulkan, yun ang panahon para gayud lumayo gan chopper. Dipisil talagang marayan kumpadring Jimmy. An kinamumugtakan na kan eroplano niya nagbagsak. So tildunguno ng marayan. Day ka makalanding dyan nin helicopter kung ano pamanta steep ng maray sa may bunganga na bagakan bulkan ayun ngayon. Sabi nga ni maski kami kung nakadiretso kami duman sa baybay. So wala na vegetation. Kung nasa inutan pa duman so aeroplano, day man kami basta duman makaabante. Iyo tama kanap ka sa baybay. Once na natungtungan man sa Rungapur, luminigid, maubos ka mo, kami yan i-rescue. Iyan ang special na kwan. Iyan ang correct, kumpadring Jimmy. Iyan ang talagang sitwasyon na nakakapadipisil apuwer ka sa altitude, then so pagiging tindugunong ka ni Steve, subaybay. Sayin ka mo matungtong. Sayin mo igagakod ang PC mo. Yan, iyo tabi. Aros an elevation, an degree, aros mga 75-80 degrees na garo. Yan, Nisus Marisep. Iyo, ang gulo ng maray. Okay, so yan tabi pa din mga dagdag na informasyon. Halidigdi sa Kamalig, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jimmy, halik man dyan sa Kamalig. Daghalat paano tabi sa magiging assessment na kan iyan na team ni Dr. Cedric Daep na dyan kung paano na ang sistema, ha? Sige, apodan ta daw ta nagkakapirang oras na ang luminihis o kung ang magiging abiso, standby all units, tibaad igwa na po ning major instruction o development sa pagmaniugot niya to na ma-rescue pa yan dyan kung inkaso na mga yaon diyan sa eroplanong iyan diyan na buminagsak. Si Sir Cedric nasa linya. Sir Cedric, good morning po. We're on air tabi. Good morning. Opo, so far anong latest tabi, Doc? Dahil patabi piyo, nasa mobilization pa kami nagano kami sa mga weather conditions. Puro pa kami ngunyan discussions kay mga strategies. Opo. So, kung tama po sa kuyang panabutan, malayog mo na duman i-assess o sitwasyon, then mabugtak ng staging point, at least harani sa may crash site, over? May mga procedures na sinda, may mga na-establish ng drop-off point. Yun. Pagkatapos, sa procedure, na-establish na ninda. Pero ang nakakaaram sa nakato sa mga procedures na ito, so, tactical group. Dahil may man ito kay po na i-disseminate this nabubulya so kaya pag nakulang nakaaram tabi piyo. Iyan, So basta iguana ning na-estabilisar ngunyan so far latest na mga drop-off point duman mahali so mga ma-rescue pasiring dyan sa may eroplanong nagbagsak. May flow na pero dahil may sigurado kung makaproduce kami ngunyan. Kung makaproduce ngunyan mas marami pero mas probably tomorrow. Grabe ang tactical operations na may mga criticalities na naaram naman iyan kan team kang na-dispatch na team. Kabisado na tabi ng dati. Opo. Nakapalayog na ning eroplano tabi na nag-survey giraray duman? Iyon na kasi bago. Iyon. Ito kang team. Okay, Iwan na kompleto na gabos tabi piyo sa mga nasa program na gibo na. Pwede siya ng mga big solve kaming problema na hanggang ngunyan na-resolve man tulos. Opo. So, kung, sa ngunyan, ano po, so mga yaon sa ground, stay put muna? May na kami, may mga dispatch na kaming teams. Ayun, sige. May mga diversion kami sa ginaribong original na plan. Tanganing mas lalong mapadali tapos mas safe. Kaya sa mga original na plano, may mga modifications kami. Tanganing mapadali. Ayun, opo. Sa ground operation, si Mayor Baldo ang yaon dyan, tabi Di kaming babago na structure. Mayor Baldo manggararay pagkabot sa ground operations. Opo. Sige tabi, sir. Salamat din maray sa impormasyon mo da oras. Okay, tabi. Okay. Thank you so much. Si Dr. Cedric Daep, Albay Public Safety and Emergency Management Office. So yan po tabi ha, kasubago, duman sa programa ni VP Henry, ang pahayag ni Dr. Cedric, ma-establish ning drop-off point. Ngunyan po,
the latest is iguana ni mga drop off point na identify and up sa mga tabi. Compadre Jimmy, what's happening? Yes, pade, may luminayog ng chopper. Ang problema, biglang nag-cross naman sa bulkan. Iyon ang... Sabi ko mga kasabago niya, kung nagliliwanag na. Kaya inoportunidad na ka ng helicopter garo. May luminayog ng helicopter. Wala na, dahil nailing na naman sa bulkan. Yan, daing cloud break na tiga po doon. Sarong kwan sa napasada, hindi ko ba, otomaririk lang itong chopper. Babakan sa nasulayog tabi pa so, yan ang update. May chopper ng uminagi. Tatanaw sa mga oras na ilay. Pinasalita din si GP yun. Thank you so much, Compadre Jimmy. Hali dyan sa may kamalig, Yan, iyon na supigalat kan ko na magkaigon ng cloud break, tanganing ma-assess yanin marhay na sitwasyon yan. So, iguana po the latest iguana ng mga drop-off point na duman iyan bubugtak sa mga qualified rescue personnels na ma-atake pasiring duman sa site kung saan nakakamugtak ining debris kan eroplano na iyan. Sa mga retrato baga June su tail portion fuselage. Nako, igwa nga ni dumaning portion nagari gapo itong dakulaon na nabuhang. Kaya kung kaswapo nadagog mo sa pagipag-ulay tabi yun kay Governor Al na bitsara, baka arog ba nagad ito nangyari? Suminalpok su eroplano dahil nahihiling terrain up, pang! Yun na ito na. Baka arog ka. Puro lang po yan mga espekulasyones. Dahil man kita nakakahurong pa sa kaap, and in fact, inapudan ko si Madam Cynthia na tumanot, kuha na kutaan na, kundi naputol so sa muyang huron, ikaduwang apod ko, ikatulong apod ngani, dahil na po pipick upan sa tuyang apod. Sige, nasa linya muna, si Joshua Bino. Aramon taan dagdag na istorya. Joshua, location mo, what's happening? Sandali, kinoconnector, naputol si Joshua. Dali paki-re-establish Joshua ng linya. Okay na. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Tabi. Sir Pio, good morning man sa mga paraantabay. Maidugan ko lang duman sa sinabi ni Kuya Jim na may nagkupad-kupad na tabi, Sir Pio, yung helicopter. Pero bigla naman na naging maulap so palibot kan bulkan mayon. Susukya, Tabi, Sir Pio, sa mga nakakuatang impormasyon sa pakikipag-ulay ta sa mga local residents and rescuers na nagatarabang-tabang duman sa Park kan Kamalig. Pero talaga Tabi, Sir Pio, may ugali mandaan na sa tuyang bulkan mayon na pag may arog kayo ng sitwasyon na may tigahanap, talagang kung bako minakusugo na uran, ki ulap an palibot kan na bulkan. So nagkatira lang Tabi yan, Sir Pio, sa mga obserbasyon kan mga rescuers and residents pun pa kan mga tumanalikod na panahon. Naigwa man ki mga search operations dyan sa palibot kan na